Mésyé dam, bèl bonjou, byenvini dan Matchoukan. Jòdi-a nou kay palé an sijé ki ka touché lidantité nou, kilti nou é byen si lédikasyon nou, le kréyòl. É wi, le kréyòl résaman retiré du concours de l'agrégation des langues, alors que d'autres langues régionales y restent. Que signifie cette décision pour notre langue et ceux qui la défendent ? Ében, nou kay palé di sa adan an ti moman. Épi, byen si, envité nou, Dédé Saint-Prix, ke nou kay salyé la menm. Bèl bonjou, Dédé. Bèl bonjou, Polo. Bèl bonjou, Matinik. Mwen enmen zòt. A toutalè. A toutalè, ou za sav. Donk, nou kay bokanté pawòl anlè sa. Nou kay éséyé jwenn misyé Fonsar osi. Épi dòt manmay ki potalan, ki dèyè lang kréyòl nou an. Mé pa ézité aplé nou o 0596 63 23 23. É man ka ridi zòt li, mé kou-tala an fransé dans le texte. Le créole récemment retiré du concours de l'agrégation des langues, alors que d'autres langues régionales y restent. Que signifie cette décision pou lang nou an, pour notre langue et ceux qui la défendent ? Donk, zòt ni lapawòl o 0596 63 23 23. Byen si, Lionel Bourdon. Bèl bonjou. I kontan paske i rayi kréyòl-la. N'importe quoi. Bèl bonjou Polo, bèl bonjou Adèle, bèl bonjou Maëva é tout moun ki ka kouté nou liwon latè. Tu m'apprends quelque chose parce que j'étais pas au courant, en fait. Ah, ouais, ouais, ouais. Donc, je ne savais pas. C'est bien étrange. Bien étrange. Mais ça, la ni an gran nonm la, ou pa di gran nonm-lan bonjou. Bèl bonjou, Dédé. Dédé Saint-Prix, bèl bonjou. Bèl bonjou, sòlda mwen. Bon nouvèl, ou. Mais je te regarde. Wè, omwen, omwen. Bon, nou ni an prèmyé oditè, i ka sanm mwen ke sé Serge ki zalé ouvè bal-la. Serge, bèl bonjou. Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, Serge. On t'écoute. Oui. Je suis à l'antenne. Bien sûr. Bonjour tout le monde. Bonjour, tout seul. Lanimal, di lanimal bonjou ban mwen, i ka sav. Wi, mé i ka, di sa. Ou san latjè, ou san latjè, ou ka tann. Va, non, alors, va droit au but. Ou san latjè, ou ka tann. Dédé, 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 ou adan an mové zòn, éséyé déplasé-w tibwen, paske i ka pasé an ti mannyè. Alors, au sujet de kréyòl-la. Il paraît, man pa ka afirmé, mais il paraît que le premier ministre là, qu'on a, pa ta-a, lòt-la ki té avan la, Bayrou. Il était ministre de l'Éducation nationale. Bayrou. Il paraît, il paraît qu'il avait fait retirer tous les livres de Césaire dans les machins scolaires en France. Ah ouais ? Sé tout sa man ka di. Alò, sa ki ni enfòmasyon plis ki mwen, yo pé afirmé, enfirmé, tout sa yo lé. Monsieur Bayrou ki té non'y. Ouais, il avait retiré les livres créoles, les livres de Césaire dans les machins scolaires en France. Sé sa man sav. D'accord. Mwen pa sav. Mwen pa ni, mwen pa sonjé ayen, mwen pa ni. Mwen pé pa antré adan bagay, mwen pa, sensèman, mwen ka chèché pou sa, mé mwen pa di'w antré adan, mé mwen ka di'w sa. C'est une information qu'il t'apporte. Voilà. Alò, on n'a pas compris, Dédé. Alò, Dédé, sa nou kay fè épi Maëva, nou kay fè Maëva bokanté pawòl épi'w pou wè si nou pé pa ni an lòt mannyè, paske son-an ka pasé mal, pétèt di fèt ke i travèsé lanmè-a, pétèt. Wè, kòm lin-lan travèsé, i ni pran dlo, nou kay jéré anlè sa dan an ti moman. Poutji retrè kréyòl-tala au programme de l'agrégation alors que d'autres langues la, yo la toujou ? Eh bien, le retrait du créole du programme de l'agrégation peut s'expliquer par plusieurs raisons potentielles, souvent liées à des décisions administratives ou bien pédagogiques. La reconnaissance officielle et la place institutionnelle du créole dans le système éducatif sont souvent moins fortes que celles d'autres langues classiques. Entre parenthèses, donc, le nombre de candidats ou d'enseignants maîtrisant suffisamment le créole peut être jugé insuffisant pour justifier un concours dédié. Donc, il peut aussi s'agir... Donc, ça voudrait dire que, comme il n'y a pas suffisamment de personnes qui étudient la langue, qui passent, c'est-à-dire l'agrégation, entre guillemets, donc c'est pour ça qu'on la retire, en fait. C'est ce que, si je comprends bien ce que tu dis, Polo. Ben, grosso modo. D'accord. Grosso modo, an menm tan, man ka jéré pou tout bagay-la. Donk, nou ka raplé ke l'agrégation de créole avait été créée à l'initiative de monsieur Jean Bernabé du GIREC. Dakò. Zòt ka sonjé sa. Et il en va de même pour la création du CAPES de créole, qui avait été aussi l'aboutissement d'une lutte de 4 ans, 1996-2000, menée par le GIREC, groupe de recherche en espace créole, fondé par Jean Bernabé. C'était au Centre universitaire Antilles et de la Guyane en 1975. Et à l'époque, il fut seul à mener cette difficile lutte, non pas seulement contre un ministère de l'Éducation nationale qui ne voulait rien savoir, mais aussi contre des créolistes d'autres îles qui multiplièrent les croche-pattes en multipliant les propositions farfelues, création d'un appendice créole ou CAPES de lettres modernes, création de quatre CAPES de créole, une pour chaque territoire, et cetera, et cetera. Donc, le GIREC réagit en publiant 11 guides de préparation au CAPES de créole sous la houlette de monsieur Raphaël Confiant et rédigés par divers membres du GIREC. Chose qui mit un terme à une autre anicroche. Pourquoi créer un CAPES de créole puisque les étudiants n'ont pas d'outils pour le préparer, comme c'est le cas de leurs camarades des autres disciplines, clamaient les opposants du concours. Puis, man ka raplé zòt, Jean Bernabé, agrégé de grammaire lui-même et docteur d'État en linguistique, prit la tâche de ses collègues des autres langues régionales, breton, basque, occitan, tout sa, yo pa fè sé ta-a disparèt, mé sé ta nou an, yo lé fè disparèt, dapré sa mwen konprann, lequel disposait de leur agrégation depuis longtemps et rédigea un argumentaire pour demander celle de créole, cela sans faire de bruit afin d'éviter les réticences et autres croche-pattes qui avaient cherché à empêcher celle du CAPES de créole. Et l'opération fut un succès. Si le CAPES de créole avait vu le jour en 2000, ce fut, pardon, celui de l'agrégation de créole en 2017. Le premier lauréat fut d'ailleurs un Réunionnais, Francky Lauret, alors même que les créolistes de l'Université de La Réunion avaient multiplié les obstacles pour empêcher la création du CAPES de créole et ne s'étaient aucunement mobilisés pour la création de l'agrégation de créole quelques années plus tard. Jòdi-a, en 2025, donc, le ministère semble avoir soit oublié, soit supprimé l'agrégation de créole. Que les jeunes créolistes se démerdent pour le rétablir. Après 34 ans de bons et loyaux services, le GIREC, avec une centaine de publications d'articles et de livres à son actif, n'est plus et la plupart de ses membres sont soit décédés, Jean Bernabé, Jacques Courcil, et cetera, soit à la retraite, Robert Damoiseaux, Serge Malamfouque, Raphaël Confiant, Elisabeth Vialec, et cetera. Bonjour Polo, bonjour à tous les auditeurs de Martinique la Première. Ben, franchement, ça me fait vraiment plaisir que vous ayez mis cette émission en place parce que nous, les étudiants à l'université, eh bien, on bataille pour que les gens ils puissent s'inscrire aux licences, au master. Et à ce jour, je donne juste un exemple, le master 1, il n'y a que cinq personnes. Je ne sais pas si vous vous rendez compte. Ah, il n'y a pas assez. D'accord ? Et la licence, j'étais l'année dernière en licence 3, nous étions à peu près 12. D'accord. Mais moi, la question que je me pose à chaque fois, comment se fait-il que la population ne va pas s'inscrire pour savoir écrire et parler le créole ? Parce qu'en attendant, les universités de Lorraine, par exemple, eh bien, ils font les licences de créole. D'accord. Et moi, j'arrive pas à comprendre parce que nous avons des formateurs vraiment aguerris et qui ont une très grande compétence. Monsieur David Catil, monsieur Serge Collot, monsieur Bélez, et je n'arrive pas à comprendre que les choses ne puissent pas évoluer. Et comme vous avez dit, eh ben, au jour d'aujourd'hui, on se retrouve que le concours de l'agrégation du créole, eh ben, ça n'a pas lieu. Mais justement, la question que je me posais, qu'est-ce qui empêche à ces jeunes de s'orienter vers cette agrégation-là ? Qu'est-ce qui se passe pour que la population ne puisse pas y aller ? Il se passe quoi ? Eh ben, moi, je pense, ça c'est mon point de vue, ouais, il n'y a pas assez de communication. D'accord. Parce que lorsque nous avons fait la journée porte ouverte avec les licences de créole, eh ben, les gens, en général, ils ne savent même pas que ça existe. D'accord. Et on a aussi cette belle surprise. Moi, personnellement, je l'ai eue. Lorsque j'ai eu ma licence, j'ai invité quelqu'un à venir. Et la personne me dit : « Comment, on a une licence de ça, du créole ? » Ah ouais ? Bah oui. Ouais, comme quoi, la communication est insuffisante là-dessus. Et surtout, toi qui es passé par là, explique-nous à peu près comment ça se passe, parce que est-ce que c'est facile à apprendre ? Est-ce qu'il y a des techniques pour inciter les autres éventuellement à s'intéresser à cette agrégation ? Comment ça se passe ? Eh bien, ce qu'il faut bien comprendre, on ne va pas parler que le créole. On va aussi apprendre la culture. Voilà, c'est ça. On va aussi apprendre, comment ça s'appelle encore ? Eh ben, oh, mo-a pati, l'anthropologie. On va aller au-delà de la langue. On va aller à la création de la langue. Et on va pas seulement parler le créole martiniquais et écrire, on va aussi apprendre le créole haïtien, guyanais, réunionnais, guadeloupéen, réunionnais. Vous voyez, tout ça est englobé. D'accord. Et ce qui fait que votre connaissance, elle est beaucoup plus riche. Et quand vous vous exprimez, parce que pour bien apprendre le créole, eh bien, il faut lire en créole à haute voix. Et pour bien intégrer tout cela, ben, c'est en prenant les cours, justement, puisque vous aurez vraiment tout le contexte. Vous voyez ? Et vous allez aussi apprendre les dicphones, tout, tout, quoi. Et avec, par exemple, monsieur Serge Collot, vous allez apprendre à faire des traductions. C'est-à-dire, je ne sais pas si vous avez remarqué, lorsqu'il y a des conférences pour les traductions, vous avez peu de personnes qui font des traductions en créole. Et justement, en écrivant et en parlant le créole, c'est une ouverture sur le marché qui n'est pas encore connue. Par exemple, être traducteur de textes en créole, même juridique. Et vous pouvez aussi, comment on appelle ça encore, tout ce qui est informatique. Vous pouvez coder en créole aussi. On apprend tout ça. D'accord. Alors, boujé pa, hein, Béatrice, très, très, très intéressant. Nous allons saluer monsieur Fonsa. Monsieur Fonsa, bel bonjou. Bel bonjou. Bel bonjou, Polo. Bel bonjou, Matinik. Alò, gouvènman fransé-a ban nou an kout kouto, an kout pwagna dan le do. Poutji an kout pwagna ? Piske o menm moman, Matinik ka voté plis de pouvwa adan kongrè. Wi, an kongrè, wi. Épi nou ka dékouvè anba fèy, i ka siprimé lagrégasion kréyòl. Alò, jis avan, misié Fonsa, nou ké salié an lòt manmay ki la pa téléfòn épi nou, sé misié Destin. Wi. Wi. Ou pé réprézanté nou, misié Destin ? Non, madanm Destin. Madanm Destin, otan pou mwen. Man Destin, bel bonjou. Mwen pa madanm, mwen pa madanm. Mwen ja vini adan émision-an. Mèsi, mwen sa, mwen sa. Franchman. Wi, sé pa an sèl fwa, non. Sé vré. Sé vré, mé bon. Alò, mwen pa gran grèk. Mwen pa gran grèk. Mwen ka palé an non mwen. Mé i ni anlo moun ki ka travay alantou kréyòl-la. É lè ou ka di ou ka trapé an kout pwagna, an kout kouto, sa ki kout kouto an do. Mé an ti tap an do bèf, sé sa nou ni. Nou abitié épi sa, zafè an ti tap an do bèf. É nou sav ke gouvènman-tala, sé travay li. I di'w sé, i enmen, épi i ka ba'w an bo, épi i ka dékalé'w pa dèyè, sé menm bagay-la. Sé rienki sa i ka fè, ni dwat ni gòch. Pa ni ayen, pa ni an lign konduit pou di ou ka fè an bagay, épi sé pa di gouvènman nou ké atann ayen. Nou menm, non, si nou asiz alantou an tab pou nou di nou kay fè an bagay épi kò nou, nou ni an pwojé pou péyi nou. Sé pa gouvènman ka fè nou ni pwojé. Si nou ka atann asou gouvènman, ében, nou kay wè lotonomi dan 20 an, 30 an, é sa ki lotonomi ? Mé Man Destin, lotonomi, la droite ligne, la droite ligne de la colonisation. Sé menm bagay-la. Alò, sa, jis avan, sa, pou, alò, nou ka palé di lang-lan. Wi, Man Destin, rapidman, mwen té ké anvi ke nou antré vréman dans le vif du sujet. Poutji yo ka èskli, yo ka mété déwò kréyòl-la, pa sé zòt lang-lan, paske an Frans, i ni ki la toujou. Poutji yo, sa ki yo ? Wi, wi, Dédé. Sa ki yo ? Non, mé sa ki yo, sé an gwoup, wi. An gwoup, sa ki yo, an gwoup. Non, mé sa ki yo, sa ki yo, yo, sé nou, sé moun. Wè, sé nou ki ka koumansé mété lang-lan déwò. Ou ka palé, moun ka chanté an kréyòl, non. Lòt jou, Jocelyne Béroard rété épi voyé an kout lang, li di, Seigneur Dieu. Mé mwen goumen tout lavi mwen pou m té maché an kréyòl, épi aktyèlman, mwen ka tann moun ka di sa ka pasé, ni kavann, ni tout kalté djèdjè. Wi, wi, mé atann, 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 nou, Dédé ni an bagay pou di, nou ka éséyé jwenn li myé ki sa. Wi, Dédé. Bon, alò, ès ou ka tann mwen byen ? Wi. Sé méyè, sa, i myé. Larjman. Menm téléfòn-lan ki la, menm téléfòn-lan. Menm téléfòn. Alò, Man Destin, bonjou, Matinik, bonjou. Bon, mwen ka éséyé rézimé tou sa ki an tèt mwen an. Alò, sa mwen ka pansé, sé nou adan an soufrans. Alò, SOUS, sétadi Frans. Sa, bèl, bèl pawòl. É kòm nou adan an soufrans, nou oblijé ka soufè. Bon, I ni lang sipéryè, i ni lang dominan, lang dominé. A ki moman an lékòl a Mayòt ni liv an maoré? A ki moman? Mé pa kont, yo ka di'w i ni échèk skolè, en. Mé pa kont, yo pa ka ba'w sa, lédikasyon-an, liv-la, épi adan sa ou sa palé, sa ou sa èksprimé'w la. Donk, yo ka pran'w pou an kouyon, paske ou pa sanblé palé fransé. Pou sa ke ni moun ki pa menm lé fè lanmou an kréyòl, é a pou yonn. Donk, yo pa lé'w émansipé kò'w. Donk, pou ou pé émansipé kò'w, fò pa ou pasé pa yo, piske sé pa yo ki ba'w la permission d'y être ou menm. Lédikasyon nasyonal, sa yo lé, sé ke ou obéyi épi ou résité pa tjè. Konprann, yo pa mandé'w réfléchi. Donk, sé pa lapenn nou éséyé mandé moun bagay, machin. Annou fè plan nou, nou menm, annou fè édikasyon nasyonal matinikèz, épi konsa, nou pa mandé ayen. Alò, fòk nou réfléchi osi, é mwen té ka anvi tann sé oditè-a, tout moun-lan, manmay-la ki ka défann lang kréyòl-la. Pou lè mwen tann sa, lè mwen wè nouvèl-la, pou mwen, sé an véritab coup de tonnerre dans le monde des langues régionales. Donk, kréyòl-la ki èskli di concours de la création des langues de France, alò ke dòt lang réjyonal, yo la, yo ka rété. Alò, désizyon-tala, i ka séré kisa? Polo, nou fransé a pa antyè, ou konprann bagay-la? Annou fè bagay nou, annou fè diplòm nou, annou fè édikasyon nasyonal Matinik, annou fè édikasyon nasyonal Gwadloup, pou nou sa ni liv moun, liv nou, épi pwofésè nou. Annou bat zèl nou, annou pa rété anba grenn sé moun-lan tout lè, tout lè, mèsi souplé, mèsi souplé. Misyé Fonsa. Bon, Polo, bon, sa sé diskou-la. Mé la réalité, sé ke pandan, on peut dire, dépi 1945-46 an Gwadloup, ni an boug ki Gérard Loriette. Wi. Sé li prèmyé ki... Papa Yaya. Papa Yaya. Sé li prèmyé, éfèktivman, ki fè, ki ékri, ki dékri, é pou ansényé lang ékriti kréyòl ba tout ti manmay gwadloupéyen ki ka sòti anba kann-lan. É yo pran'y pou an boug fou. Yo pran'y pou an boug fou, i rézisté. É falé atann lé zanné 69, 70, 71, lors des grandes grèves d'ouvriyé agrikòl an Gwadloup, man ka bay istorik-la, é ki sé ouvriyé agrikòl-la ègzijé ki lé négosiasyon fèt an kréyòl. É évidaman, yo chèché entèprèt, et cetera. É vini nèt, man té adan, vini nèt, sa kréyé l'Université des Antilles et de la Guyane. Sé nou prèmyé ki goumen pou sa. Épi misyé Adélaïde Merlan, ki mò lanné pasé, épi misyé Yakou, épi sé boug-tala. É a moman-tala, rivé Bernabé, Jean Bernabé, ki té pwofésè agrégé, paske tèz li, sé sur la grammaire créole. Sé an tèz d'État, sé l'agrégation d'État. É misyé goumen, an Gwadloup, misyé goumen. Épi, kouman di, lé Desfontaines, ki té an séri dé Gwadloupéyen, ki té ni plis Gwadloupéyen ki Matinik a lépòk. É sé misyé rivé, éfèktivman, pwopozé, mété an plas, éfèktivman, an pwogram dé lang é kilti kréyòl. Sétadi, dabò, an grafi, sétadi, mannyè pou ékri kréyòl avèk jirèt, dakò? Si ni jirèt, un, deux, trois, sé pa grav. Ansuit, yo travay anlo, lo, lo, lo. Non sèlman an Gwadloup, Matinik, mé dan tout Lakarayib kréyolofòn. Mé pwoblèm ki té ni an, ki mannyè Léta fransé ki aksèpté ki mannyè nou ansényé kréyòl. Menm si nou té, an ka ba'w an ègzanp, en, l'AMEP, lè nou kréyé l'AMEP an 69, 70, man rivé 72, nou té ka fè kou an kréyòl. Sé vré, an mannyè nou. Mé nou pa té ka métrizé ni lang-lan, ni tèknik-lan. É Bernabé fòmé nou pou sa. É i fòmé nou, i fòmé tout jénérasyon, évidaman, d'étudiants de langue et culture créole. É a moman-tala, lè rivé a bout bagay-tala, i falé bagay-la antré lékòl-la. Pou i té antré lékòl-la, i falé linivèsité ka fè diplòm-lan, i falé ni konkou. Donk, yo fè dabò CAPES, sétadi sé an konkou pou ansényé dan le segondè, dan lé lisé. É ansuit, lagrégasyon, kon bien èspliké la, sé an konkou osi de nivo sipéryè pou ansényé an lisé é dan lé klas prépa. É yo goumen, li, Raphaël Confiant, tout lé manm di GIREC, yo goumen pou sa. É yo rivé entégré sa. É i ni anlo Matinitjé, i ni anlo Matinitjé, anlo Gwadloupéyen, anlo Rényoné, et cetera, ki obtyenn konkou-tala, é ki ka pèmèt yo, évidaman, wi, ki ka pèmèt yo ansényé lang kilti kréyòl. Lang kilti kréyòl reconnu au baccalauréat comme une langue au même titre que l'anglais et l'espagnol, ou ni le créole. I ni dé lisé, éfektivman, ki ni dé zinité de valè, anfen, ki ni dé filiè an Matinik, pa tout, en, dé filiè, éfektivman, é ki ka aprann kréyòl dépi la matènèl jisk'o bakaloréya, é sa pa ka ba'w pwen an plis, sétadi, i konsidéré kon lang, et cetera. Wè, mé jisteman, misié Fonsa, pa rapò a sa, pou nou bien ankré andidan sa ki ka tonbé la, kon kout-la, an koko sèk, pou bien wè anjé-a ki ka alé a, nou ka konparé sitiasion kréyòl-la épi ta sé lézòt lang réjional la ki yo ka rété andidan konkou-la. Èske pou zòt, èske ou ka pansé ke la ni dé zinégalité oubien la ni diskriminasion? Ben wi, paske, en, an Frans, ni lékòl bask. Ben wi. De la maternelle jusqu'à l'université, tout sé kou-la ka fèt an bask. Bak-la ka fèt an bask. Ou konprann? Nou sé an soufrans, man di'w, misié Fonsa. Ou ka fè an bask. Ou ka alé an Bretagne, sé lé zékòl bretòn. Tout sé lékòl-la, tout sé kou-la, kou la, de la maternelle à l'université de la Bretagne, ka fèt an breton. Alò ke i ni trè pé moun ka palé breton ki kréyòl, dapré mwen. Wi, mé wi, mé n'empêche que sé manmay-la, é mwen di'w sa, dan sé zòn-la, lé konsèy réjional, lé konsèy jénéro, yo ka péyé, yo ka kréyé, yo ka péyé klas pwofésè pou mentyenn lang-lan épi kilti-la. Sé yo ki motè a moun zafè, moun dayè. Ou ka di an breton, ou ka di an bask, zafè, i ka di, mé zafè pa anpil. Sé nou ki ka désidé. Donk, nou désidé, lé konsèy jénéro, lé konsèy réjional di Péyi Bask, ka finansé konstriksion, fòmasion dé ansényan, sa ki fèt pou le bask pa mò. Ou pa fè an bask ki palé ich li, ki alé an lékòl bask, pa la menm. Misié Fonsa. Wi, Dédé, vas-y. Misié Fonsa. Wi, mé misié Fonsa, talè ou palé dépi la matènèl. Ében, man ka di'w an ti bagay. Si nou ka palé dé ansényan, man ka di'w, man té ka fè lékòl Sent-Lis. Man té ka mennen sé ti manmay-la anba bwa, man té ka mennen yo anba bwa. Mé man té ni an kolèg métwopolitèn. Épi i ka di, cet enfant-là, c'est un imbécile. Man ka di, poutji misié enbésil? Paske il ne parle pas français. Alò, nou anlè mòn-lan la, épi ou ka wè tout djab anba la, tout djab anba la. Épi nou ka tann ti manmay-la ka di, métrès-la, métrès-la, métrès-la. An kanmiyon, an kanmiyon, an kanmiyon. I ka désann, i ka désann, i ka désann. I chajé, i chajé. Alò, man ka di, métrès-la, èske ou konprann sa ti bolonm-lan di'w la? Sa ou di ki kouyon? I di, mé je n'ai rien compris. Man di, wi, bagay-tala. Donk, sa ki vé di ke si ansèyman sé an kréyòl, ti misié, yo té kay pran moun ki entèlijan. Konprann? Sa vé di ke... Mé wi, mé... Bon, man fini, kontinié, kontinié. Sa ka di'w la, lang-lan, sé an sipò pou pèmèt lentèlijans imèn, ou réjional, ke sa ou lé, dévlopé kò'y. Lang-lan, sé sa, en. Lang-lan, sé sa. Sé an sipò ekstraòdinè d'èkspresion é ki entèlijans-la ka èksprimé kò'y. Ou konprann? Ou pa ka di an ti alman, i ka palé alman, i ka palé suédwa, i ka palé sa ou lé, an di'w la. Donk, pa ni pwoblèm. É chinwa ka palé chinwa, sé pa paske i ka palé chinwa, i pa méyè an enfòmatik, i pa méyè sesi, i pa, ou konprann la? Sé pa sa pwoblèm-lan. Pwoblèm-lan ki ni an, prèmièman, la lang kréyòl, sé té dabò an lang riral. Sa té nòmal, nou adan abitasion jiska zanné 70. Prèmièman. OK? Dézièmman osi, an tèt sé ansényan, menm popilasion, si ou ka palé fransé, sé ke ou entèlijan. Ban mwen an bèl kout, wi, ban mwen an bèl kout fransé. Wè, adan konférans, ban mwen an bèl kout fransé. Konprann, sé sa ki, dépi ou ka palé fransé bien, ou entèlijan. Asimilasion, aliénasion. Wi, donk, é sa té an tèt tout moun. É révolision, sé Bernabé, Confiant, Boukman, ki non sèlman tèknikman ba lang-lan an strikti, i ba strikti, mé dézièmman, yo rivé enpozé ki lang-lan ansényé é lé konkou yo mété an plas, sé pou pèmèt sé Matinitjé, Gwadloupéyen, Rényoné, et cetera, et cetera, ki anvi ansényé lang é kilti kréyòl, ni an sipò administratif ki an konkou, sé tout. Alò, misié Fonsa, wi, Béatrice, si ou la, ou lé di an bagay, mwen kwè ni an dòt moun ki... Wi, mwen té lé di an dènié bagay pou mwen bout. Mwen ka pansé ke sa ki enpòtan, sé ke, kon madanm-lan di a, sé chak moun ki pou fè an bagay. Paske pli nou rété la, nou ka palé, pa ni ayen kòm aksion. I ni dé aksion, mé sé sé aksion-an pa asé vizib. Paske mwen ka gadé, pa egzanp, zot ni asosiasion Antropolab, yo ka fè richèch, yo ka fè anlo bagay pou dévlopé kréyol-la, é sé nou tout ki pou fè an bagay, sé ansanm ansanm nou pou vansé. Kidonk, sé mastè-a, sé lisans-lan ki ni pa bò linivèsité, ében, nou ké pé kontinié fléri. Paske fok chak moun aprann lang yo, paske nou ka pansé an kréyol, nou ka viv an kréyol. É sé sa ki ka pèmet nou matjé an fransé. Alò, fok nou doubatjé ansanm ansanm. Mèsi anpil, anchay. Mèsi anlo, Man Destin. Man Destin, wi, nou ka kouté'w. Nou pa ni pou nou véyatif, sé nou ki ka pòté kréyol-la douvan. Mé sé nou ki ka palé ba sé ti manmay nou an. Yo pa ka palé, ében, jistèman, pandan tan Confiant, tout sé moun-tala, Bernabé, Gardury, trapé diplòm, vansé, mété kréyol-la douvan, pandan tan nou ralé'y pa dèyè lékòl-la. Wi, pis sé ti manmay-la ka rivé lékòl-la, yo pa konnet an patat an kréyol. Yo pa ka palé lakay manman yo, yo pa ka palé o maché, yo pa ka palé an lakou rékréasion. Fodré nou gadé an dé zié nou sa ka fet la. Épi nou ni an popilasion ka rantré. Mé poutji sa ka fet kon sa? Ki pa konnet lang-lan, é ki ka fouté pa mal. Alò, ni an konpanyi ki ka rantré adan, épi ki ka trapé pou kò'y. Sa sé, bon, sé kon sa sa ka fet. Mé nou, nou menm ki la a, si nou pa pran ich nou, nou pa palé épi yo, en, nou pa aprann yo sa ki palé kréyol, kilè ou kontan, kilè ou faché, kilè tout kalté, en, ki manniè ou lé yo vansé, épi yo aprann yo chéri lang-lan. Mwen, mwen pati an Frans pandan 10 lanné, mwen soyé lang mwen. É mwen té piti. Mwen té rivé isi-a, mwen kontinié palé kréyol mwen. Tout moun ka di mwen, ki manniè ou pasé tout sa tan an Frans, ou ka palé kon sa, mé wi, paske sé an lang mwen soyé, épi mwen toujou respekté'y. Polo. Wi. Wi, jis avan, misié Fonsa, nou kay salié Daniel Zobéide, bel bonjou. Bel bonjou tout ékip-la, Man Destin, tout sé moun-la. Wi, mwen té lé di an ti bagay. Depuis 1979, le créole, c'est la langue officielle aux Seychelles. É yo ka aprann yo sa pandan, o débi lanné, tout skolarité yo. Apré, yo ka fè sa yo lé apré 4 ou 5 an. Mé sé prèmié lang ofisiel o Séchel, apré sé anglé épi fransé. Wi, mé lé Séchel endépandan. Wi, endépandan. Non, mé sé pou montré ke kréyol-la ni... Mé la Bretagne pa endépandan, i ka fè ti lang li, en. Wi, kon la Corse, kon la Corse osi. La Bretagne, l'occitan, yo tout ni lang yo. Ben wi. Wi. Mé sé dé péyi, dé zòn, dé réjion ki ni an fò idantité é ki rivé enpozé sa. Wi. Ah, nou pa ni idantité, nou an lari-a, alò? Non, sétadi, an fet, lè man di'w fò idantité, sétadi ke popilasion, kon lé zéli, kon tout moun-lan, dakò lè sa, pa ni tèjivèsé, ou pé a dwat, ou pé a goch, ou pé an mitan, mé anlè zafè bask-la, anlè zafè breton, anlè zafè oksitanien, pa ni diskision. Sé tout. Ou konprann? Alò, ki kay nou, nou ni lenprésion, paske man ka sonjé, lè nou koumansé palé kréyol, nou koumansé fè lékòl an kréyol, lè ou té ka palé kréyol, ou té endépandantis. Wi. Sé té sa. Bon, Bernabé rivé kasé sa pou èspliké ki kréyol sé an lang, sétadi, teknikman, i fè an gramè kréyol ki lépésè pa sifizan, mwen li an 40 adan. Mé mwen konprann sa i té èspliké a. É a moman-tala, piske yo té ka di'w, sé an lang palé, sé pa an lang ékrit. É i goumen pou montré sa, paske i ka fè an doktora dè sa, an tèz, la gramè kréyol. Sé pa, kon, an doktora d'éta, sé pa asiz, sé ni an fas ou an séri dè lengwis spésialis ki ka kouté'w, ou ka fè an démonstrasion, é a la fen, i té ni mansion trè, trè onorab. Sétadi, sé boug-la pa touvé an kwen pou té kwensé'y. Paske sa i ka di a, sé siantifik. É apré, lè fè sa, épi Linivèsité dé Zantiy, évidaman, i vilgarizé sa, i rann aksésib sa aux étudiants, aux enseignants, et cetera. Donk, sé an batay, an batay yo mennen. Mé sé pa nou sel. Konba-tala, sé pa nou sel, misié Fonsa. Lè ou gadé Kiba, ou ni Ayisien. Wi, ou ni Ayisien ki la dépi... Atann, atann, kité'y palé, misié Fonsa. Wè, nou, Dédé. Dé péyi endépandan. Atann, Dédé. Atann, misié Fonsa. Non, nou kouté Dédé. Nou ka palé apré. Mwen ka ba'w, misié Fonsa. A Kiba, ou ni dé Ayisien ki la dépi nanni-nannan. Wè. É ou sav ke nouvel jénérasion-an ki la, wi, sé adan mizik selman ke yo ka chanté kréyol. An lavi yo, yo ka palé yenki espagnol. Wi. Man alé, man ka kontinié. Sent-Lisi, kréyol 2. Nou an plen la, en. Kréyol 2, man alé adan kolèj. Nòmalman, kréyòl, tout moun ka palé, tout moun sé kréyòl yo pou palé jounen-an. Wè, jounen-an. La Dominik osi. Ében, man ka di'w an ti bagay. Lè nou sòti, lè nou rivé andidan kolèj-la, nou pa tann an moun palé kréyòl a kolèj-la. Sé élèv-la. Anglé. Sa vé di ke sé pa nou sèlman ki ka néglijé kilti nou. Sé an bagay ki jénéral an Karayib-la. Non, fo pa wè sa konsa. Ki vé di? Sé péyi anglofòn, non. Paske an fèt, la kolonizasion fransèz touché Sent-Lisi, la Dominik, Matinik, Sen-Kristòf, Ayiti, et cetera. Bon, pa ni pwoblèm. É kréyòl-la, ében, Bernadette ka èspliké sa byen, kréyòl-la né, la créolisation en 1635-36, née de la rencontre entre les langues régionales françaises et évidemment l'apport de 80 % de la population qui était africaine. Sé sa ki bay le kréyòl. Wè. Bon. Answit, sé péyi-tala, lé péyi anglofòn, Lafrans okipé Sent-Lisi, épi la Dominik, pandan la Révolution française. Ou konprann, non? É answit, éfèktivman, sé péyi-tala ritonbé anba jiwon Langlitè, é lang kréyòl-la, donk, yo pa ka di'w kréyòl, yo ka di'w a lépòk patwa, an palan. Bon, é lang kréyòl-la vini an lang sègondè pa rapò a lang kolonizatè-la, ki lèspanyòl, ki langlè é lèspanyòl. Kiba ni 1 400 000 moun ka palé kréyòl. Sé kisa, sé 1 400 000 moun-tala? Dans la région de Santiago. Santiago. Poutji? Paske sé la, lè la révolision ayisyèn démaré, sé kolon pati épi èsklav yo, adan zòn-tala, pou planté kafé, et cetera. Sé ki fè, jòdi jou, yo ka fè kou anlè sa. Ni 1 400 000 ka palé. Menm mannyè osi, ki ankò, Ozétazini, dans le bayou, et cetera, dans la, ki té ansyèn koloni fransèz, ki Napoléon vann ba sé Amériken-an, i ni kréyòl osi, i ni kréyòl patikilié. Kouman di'w la? Donk, si ou lé, sé an fénomèn istorik. Mé adan tou sa, misié, man ka rimèsié Sent-Lisi, man ka rimèsié Sent-Lisi kanmenm, paske man ka di'w an ti bagay. Sèl koté man té ka tann moun ka palé kréyòl, sé té adan radyo Sent-Lisi. Wi, wi, sé... Apré, man tann Gwadloup, épi apré, nou vini Matinik dèyè. Donk, Sent-Lisi, bon, man fini. Bon, mé man ka èspliké sa byen. Antouka, Japonè-a ka éséyé palé kréyòl. Wi, man di'w sa, mé nou, 200 moun, konbyen moun a linivèsité ka aprann alman, ka aprann palé kréyòl? Wi, Kanada, Japon. Alò, jistèman, sé kèsyon-an man lé pozé a, mé man lé zòt voyé tibwen limyè, li té an tèt mwen, poutji rètrè kréyòl-la dan pwogram lagrégasyon, alò ke dòt lang yo la ka tjenbé toujou? Sé sa man lé sa. Fòk an moun di mwen poutji. Alò, pétèt. Mé Polo, sé an désizyon politik. Sé pa... Mé nou, sa nou ka fè adan tou sa? Nou ka kité yo, nou ka kité yo. Alò, lè dokiman-an sòti, paske yo pa konsilté pèsonn. Dokiman-an sòti, sé lè i sòti, nou sòti, i ni 10 jou i sòti. I ni 10 jou, mé atann, misié Fonsard, Matinik, i ka sanm mwen ke nou ni dé zéli, dé manmay ki pétèt rèsponsab. Pou sa ki mannyè ka fonksyonné. Chak lanné, i ni an komité tèknik de chèchè, de pwofésè, de sesi, d'agrégé, de doktè, ki ka asiz pou gadé lé pwogram skolè, ka rèktifyé, et cetera. É lé pwogram dé konkou. Sé misié fè zafè yo, sòs yo, épi yo déklaré tèks-la, sé tout. É sé lè yo déklaré tèks-la, é pandan ou té fouyé lwen pou té sav sa, en, ki té siprimé. Paske sé pa siprimé, épi apré, té ka aprann sa. Ou konprann? Sé lè ou ka enskri kò'w o konkou, paske sé péyi-tala, ou ka enskri kò'w o konkou. Alò, tjenbé pawòl zòt, nou ka fè an ti won pwomo, épi apré nou kay salyé Serge, Rosemary, zòt manmay, Joseph ki la, ki bizwen réyaji. Pa brennen, nou ka viré jis apré sa. Sé Pawòl Péyi-a. Événement à Saint-Pierre. Jean-Charles fini vidé poubèl-la. Il dépose textiles et chaussures dans le point de collecte. Oui, vous avez bien entendu. Avant, je jetais tout. Aujourd'hui, je trie. J'ai tellement changé que mon ex veut revenir. Vous aussi, ne jetez plus vos textiles à la poubelle. Déposez-les dans un point de collecte près de chez vous. Rien ne se jette, tout se collecte avec Refashion. Plus d'infos sur refashion.fr. Silence plateau, moteur, action. Ici, sur ce plateau de tournage, un vent nouveau souffle sur le cinéma. Oui, ici, en Île-de-France, TSF développe des studios modulables et éco-responsables pour accueillir les tournages et faire rayonner le cinéma français. Pour ça, ils sont accompagnés par le plan d'investissement France 2030 qui soutient des projets innovants ici et partout en France. Retrouvez-les sur france2030.gouv.fr. Ceci est un message du gouvernement. Retrouvez Top Course avec GénieBet, paris hippiques et sportifs. 11h, 13h, Matchoukan. Nou ka pran direksion Lagwiyàn épi Louis. Louis, bel bonjou. Comment vas-tu, Polo ? Bonjour à tout le monde, Martinique la première, toute la Martinique. Polo, l'émission, c'est très, très bien. Zot ka palé di kréyol. Mon papa matinitjé, Lagonkou, é mon manman té gwiyanez. É mwen ni laksan de la Martinique é laksan gwiyanè. Mé pa kont, an Guyane, mwen ka wè tout sé pep ki ka viv an Guyane, tout sé jan, é la plipa ka palé kon lé Ayisien. Mwen ka wè dé timoun né an Guyane, yo ka palé le vrai créole, le vrai créole haïtien. É kon mwen ka wè koté mwen an Guyane, mwen ka wè sé pa parey. Mais c'est les parents, en fait, c'est la faute des parents. Lé mouton, lé paran, yo pa té lé nou palé kréyol. Aprézan, mwen ka konprann le kréyol, mwen ka palé, que ce soit ceux de la Martinique, ceux de la Guyane, mé mwen ka di zot ke menm lé étranjé an Guyane, Brézilien ka palé brézilien, vréman yé lang, yo pa chèché konnet lang gwiyanez, é chak moun ni yé lang. Mé mwen ka di zot, vréman, lé Ayisien, mwen ka wè sa ki an Guyane, lé manman ka aprann yo palé ayisien, la langue haïtienne. É koté mwen gwiyanè, mwen pa telman ka wè sela. Voilà ce que je peux dire. Mé Polo, pa bliyé komision mwen té voyé ba'w laba. Ou pa ko aplé mwen, non ? Ah, mwen pa menm sonjé. Bouyon wara, mwen té pwomet ou. Ah wi, wi, mé mwen ka atann li toujou. Mé non, mwen ba'w tou niméwo-a pou alé chèché à Dillon, chez les Dumeur. Ah bon ? Ah bon ? Ouais. Eh ben non. Ok. Ok, pa ni pwoblem. Mèsi ankò kanmenm. Dakò. Ok, nou kay salué Rosemary. Rosemary, bel bonjou. Wi, bel bonjou osi. Alò, mwen, sé tout émision ka fè mwen plézi, mwen kontan tann sa. Mwen ka di zot an ti bagay ki bien senp. Si Lafrans, mwen tann ke si Lafrans ki fiziyé kréyol-la, sé bien sa ? Ah, wè, non, sé ke yo tiré kréyol-la di pwogram de lagrégasion. Vwala. Donk, yo tiré. Mé jiska mentnan, pèsonn pa di mwen poutji. Mé yo tiré. Bon, ah, ok. Bon, alò, si yo pa di'w poutji, mwen ka espliké'w poutji. Mwen ka di'w an ti bagay. Mwen ka alé an Frans, mwen enfirmiè aide-soignante, mwen ka alé, mwen enfirmiè an Frans, an Matinik, mwen ka fè an CV kréyol, mwen ka voyé ba yo. Kilès ki ka li ba mwen ? Elle a dit quoi ? Ki moun ki ka li ? Mwen ka tann, mwen ka fè an CV kréyol, mwen ka mandé travay. Ki moun adan biwo-a ki ké pé li ba mwen ? Fok i ni an entèprèt. Paske sé pa tout métié ki sa, tout moun lot bò ki sa li kréyol. É ki ka palé kréyol. Gason mwen mayé épi an Kolonbièn, i fè 17 lanné épi i ka palé kréyol an kay-la, bon, pèsonn pa, i té oblijé kité sa, palé ki fransé épi èspanyol. Poukwa ? Paske moun-lan, sé pa fasil. Sé konsi ou ka palé anglé, ou lé palé anglé. Mwen lé palé anglé, mé pou palé anglé, apré mwen, fok chak jou ou tann, ou tann, ou tann, anlè ké vini, mé sa pa fasil. Kréyol-la, sé pawol nou, ta nou, sé kilti nou, nou lévé adan, nou lévé ti manmay adan, mé mwen menm, ki pa té ka palé kréyol, en, pa té ka palé kréyol, mwen té ka palé ke fransé, fransé. Laprèv, dé vwazen, kon bò kay mwen, mwen abité Sent-Mari an bon bout tan, yo té ka di, ti madanm-lan ka palé fransé a. Poukwa ? Épi sé lékol, lè mwen rivé lékol-la, mwen tann ti manmay ka palé kréyol van. Ah, mwen ké di manman, ou fè mwen si, mwen ka di, mé pouki yo ka palé kréyol konsa ? Mwen pa té ka palé, mwen té ka palé, tout ich mwen lévé ka palé fransé. Piti, en, lè pou palé kréyol épi lézot, i pa té ka alé, i pa té ka palé, piske ni moman sa, ki fè an vwazin di gason mwen konsa : É pòté sa ba manman, pou pa mennen mwen lanmès pié ni. Tjanmay-la viré vin mandé mwen : manman, sa vlé di lanmès pié ni ? Je dis, lanmès pié ni, je t'explique ça après. Et là, elle a dit, elle a pas chez la voisine parce que la voisine a dit ça. C'est notre culture à nous, c'est à nous. C'est à nous, sé twa péyi-a, Gwadloup, Giyàn, Matinik, c'est à nous. Ah, mé ni dot koté, ni dot koté, pa nou selman ka palé, ni dot koté yo ka palé kréyol osi, en. Wi, mwen sa, ou ni ti zil-la, la, ki nou Cap-Vert. Lé Kapvèdien ka palé kréyol. Mwen jwenn anlo Kapvèdien a Metz, mwen, yo ka palé kréyol, la, sa ou fè bon nouvel, yo ka palé kréyol, Kapvèdien ka palé kréyol. Mé sé pa tout moun ki pé palé kréyol la. Mé sa s'aprann, en, sa s'aprann, en, sé kon langlé-a, sé kon alman, ou ka aprann li. Wi. Ben, sé kon tout lang, ou ka aprann li. Wè, mwen ni an Almagn, mwen jwenn Alman ka palé kréyol. Wi, wi, yo ka palé kréyol. Ben wi. Sa fè plézi, lè mwen rivé la, mwen jwenn, mwen alé a Trèves, lè mwen gadé, mwen jwenn dé twa manmay la, mwen palé, yo bété, pou mwen palé kréyol, ka palé kréyol la bien pasé mwen. Mèsi Rosemary, nou kay pasé kité plas-la ba an lot manmay o 63 23 23. Allô, bonjour. Allô ? Wi, nou ka kouté'w. Je voulais te dire bonjour tout moun, tout moun, tout moun. Bel bonjou. Mwen di'w konsa, préfé Bourgier ki té isi-a. Kisa i di ? Lè Letchimy té palé, i té bay kréyòl, i di konsa ke gadé kat didantité-w, kisa ou ni anlè'y. Ou konprann, non? I di, gadé, i di konsa, man pa ni ayen pou di zòt, mais regardez votre carte d'identité, qu'est-ce qui est marqué dessus ? Mé i té ké an Bretagne, i té ké di menm bagay-la? Mwen pa sav. Alò, i pé pa isi-a i di sa, mé i di sa byen pou tout moun tann. Non, mé kèlkeswa moun-lan, moun-lan pé di zafè'y, mé ou sav ki moun ou yé, sa ou yé, ki sa, sé blan pa ka palé fransé, pa ka palé, pa tout moun ka palé kréyòl adan bay blan, en. Mwen di'w kanmenm, papa Césaire, Césaire pa té ka byen palé kréyòl non pli, li menm, li menm. Le père Césaire, de Fort-de-France, là. Il savait pas parler le créole. N'importe quoi. Ében, i pa té ka palé. I pa té ka palé kréyòl, en. Non, non, wi, wi, i pa té ka palé kréyòl. Sa, sé paske i pa té ka tann li palé kréyòl, mé Césaire té ka palé kréyòl kon tout moun. Non, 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 i pa té ka, non, misié pa ka palé, i pa té ka palé kréyòl menm. I palé kréyòl ban mwen. Donk, sonjé mwen fè émisyon. Ou palé sa, mé kanmenm, tout bagay, lé fransé, sé fransé, fransé, sé moun ki ékri kréyòl ba'y. Blasfèm, blasfèm. Wè, ben wi, sa, blasfèm. Nou kay salyé Joseph. Joseph, bèl bonjou. Polo, sèl moun, sèl, bonjou, Polo. Bonjou. Matinik ki fè kréyòl, sé ou. Ou épi Lionel ka pran larelèv. Tjenbé rèd. Tjenbé rèd, mèsi. Bon, nou ka goumen pou ke nou ni an émisyon vrèman ka sanm nou, émisyon kréyòl. Serge, avan nou salyé Gracien, wi. Bon, alò, man ka di an ti, lè ou ka fè an demann d'emploi, ou ka fè an CV, ou pa ka fè ni an alsasyen, ni an breton, ni adan. A, pou tou lé fè travay an kréyòl, bon, va konprann, anfen, bref. Il faut qu'on arrête d'être complexé. Ni an bagay man kay di, dé twa bagay. Misié Joe Désormeaux té fè an mòso. Ki tan nou kay nasyon? Fòk nou arété pléré, nou ka pléré. Paske nous voulons nous reconnaître dans l'autre. Mwen té ka travay an Frans kon anlo moun, mwen té ni kolèg gwadloupéyen, yo té ka palé kréyòl Matinik. Poukisa? Paske lè yo té ka palé kréyòl gwadloupéyen, yo té ka prèsk méprizé yo. A, mé Dédé sav sa, mwen fè tibwen, atann, mwen, Serge, mwen fè tibwen tan an Frans, ében, sé plis kréyòl gwadloupéyen sé Matinitjé-a té ka palé. Exact. An Frans, non. Ében, antouléka, an pa si nou fè menm Frans, non, mé bon. Ében, antouléka, man pa ka envanté, ou sav byen sa man té ka fè, man té ni dé kolèg. Épi mwen, yo té ka palé kréyòl Matinik. Sé sa man ka di, man ka palé de sa, bon, d'autre part. Non, mé ou sav, lè ou déplasé, lè ou pati an Frans, pa ègzanp, lè ou an Frans, épi ou ka ritouvé kò'w adan an kominoté, adan sé kominoté-a, i ni plis ka palé kréyòl gwadloupéyen. Donk, ou ka antré adan pli-a, kon i ni plis ka palé Matinik, mé pa fè mwen konprann ke sé tout sé Matinitjé-a, sé kréyòl gwadloupéyen yo té ka palé. Man di'w gwadloupéyen ki té ka palé kréyòl matinitjé, ou pa kouté sa man ka di a. Ou vice versa. Non, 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 sé pa, man ka di'w an fèt, man pa ka kritiké, man ka di'w an fèt kòm mwen man viv. D'autre part, mi yo ka nonmen gouvènman-la, nou pa ni pyès boug Matinik ki Gwadloup, Giyàn, ki pé èt sekrétè d'Éta. Nou té ni misié Barbut ki té minis. Nou té ni Mé la, non, la, sa sé hors sujet, la. Sa sé an lòt déba. Non, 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 nou ka palé di kréyòl, nou ka palé di kréyòl, ou ka palé mwen di minis. Wi, non, nou ka palé di kréyòl. Polo, poutji lè yo mété yo minis, pyès minis pa ka palé kréyòl. Sé minis-la pa ka palé kréyòl. Alò, Polo, Polo, wi, Polo, wi. Nou ka sòti di bagay-la. Ben wi. Bon, nou ka fè kannal, nou ka fè kannal. Nou ka fè kannal, nou ka fè dalo menm. Dalo. Bon, nou an pis, nou an pis. Sa nou pé konprann. É lè sé boug-la, Bernabé, Confiant, sé boug-la, yo kréyé an rapò de fòs pou enpozé o gouvènman fransé, a Lédikasyon nasyonal, évidaman, ki sé konkou-la mété an plas pou Matinitjé, Gwadloupéyen, Réyonyé, tout sa ki adan jiwon fransé a toujou, koloni fransèz ou dépatman kon ou lé, ében, yo rivé, sa ki an, èksprimé travay anlè lang é kilti kréyòl. Dédé, sé pli konnèt sa byen, i té ansényan avan. An tan, i pa té ni sa. É, ou konprann sa? Bon, jòdi jou, pou sé boug-la tiré sa, sa désizyon politik. Sé tout. Sé boug-la désidé, ében, yo ka siprimé dabò lagrégasyon, é ou ka atann dan 4, 5 an, yo ka siprimé le CAPES kréyòl. Sé tout. Mé sé an kèsyon de rapò de fòs. Linivèsité Antiy-Giyàn épi le GREC, épi Bernabé, Confiant, yo té djòk doubout, sé yo ki té vann an poup ka goumen pou sa. É kòm sé té dé moun ki té sipè diplomé, ki rèkoni dan le mond antyé, paskè ni 14 milyon moun ka palé kréyòl, lè té ni Bannzil Kréyòl, lè té ni kolòk kréyòl l'ONU, toupatou. Ou konprann? L'ONU, pa ègzanp, é minis ayisyen-an ka fè l'UNESCO, ka fè diskou li an kréyòl, yo ka tradui. Ou konprann? Sé pa an kèsyon rapò dè fòs. Jòdi jou, ou konprann, bagay-la moli. Bagay-la ramoli. Non, mé adan tout bagay-la ki moli a, adan 3 minit, nou kay ni jistèman yonndé nouvèl péyi-a, mé mwen té ké anvi sav. Mé atann, a ki moman, la sé Dédé ki la, misyé Fonsa, mwen, Lionel, tousa. A ki moman nou ka fè an mannyè, nou ka fè pèp pou gratifyé lang nou an, an lang nou an, annou palé plis kréyòl adan sé radyo-a. Vwala. Annou palé plis kréyòl adan sé télé-a. Absoliman. Annou palé plis kréyòl, ou konprann, adan sé lékòl-la. É sé ka ki bagay-tala pa té ké rivé nou. Annou kréyòl kò nou. Mé wi. Mé wi. Mwen ka wè an mòso dènyèman, an boug yo ka Jwé Dwèt Filé. Jwé Dwèt Filé. Wi, Dwèt Filé, wi. Ében, mwen ka wè an Frans, tout moun ka chanté kréyòl. An chanson boug-la, non, non. Dans le monde entier. Dans le monde entier ka chanté kréyòl boug-la. Épi mwen ni lenprézyon ke nou ka kraché anlè lang nou an, pa konprann. Wi, mé non, ou pa ka kraché anlè lang-lan. Sé nivo konsyans pèp-la ki ka mennen lang-lan. Bèl pawòl. Sé sa. Ou konprann? Dépi kèk lanné, zafè konsyans-lan diminyé. Ou konprann? É jénérasyon sé, ni a ka konprann, lè ou ka palé fransé, ou sé plis moun. Bon, jénérasyon Dédé, jénérasyon mwen, tout jénérasyon-tala, nou goumen, endépandan, ba, té pli rèd, en. Nou goumen pou ansényé lang é kilti kréyòl lékòl, nou goumen pou sa. Alò, kisa ki ka anpéché nou, pa rapò a sa nou di déja la, kisa ki ka anpéché nou voyé an CV ékri an kréyòl, si pa ni fòt adan, si byen ékri? Sé pa sa pwoblèm-lan. Ou pé voyé an CV an alman, an kréyòl, kisa, sé pa sa pwoblèm-lan. Pwoblèm-lan, sé ke nivo de les enseignants de l'époque. Wi, nivo dé ansényan lépòk, sé té dé ansényan militan. Ou konprann, la, yo tout la. Ou ka pran lisé Trinité a, ou ka pran lisé tèknik, ou té ni komité kréyòl toupatou. É té ni komité kréyòl dan sé lisé-a. Nou té ka goumen, adan kolèj-la osi, é nou té ka goumen pou nou ansényé lang é kilti kréyòl. Alò, tjenbé pawòl ou, tjenbé pawòl ou, misyé Fonsa, tjenbé pawòl ou, Dédé. Gracien, ou ka pasyanté an ti moman, nou kay ni sé ti jounal-la, épi nou ka ba'w lapawòl-la menm dèyè, dakò? Ok. Wi. Ok, rété la, épi nou ni an lòt manmay ke nou kay salyé. Alo, bonjou. Griyan Mandeng, Griyan Mandeng. Griyan Mandeng. Ében, rété la, ében, jis apré Manuel Larade, sé an manmay, i ka alé vit, en, i prékòs. Donk, sa dépann pou kisa. Sa dépann pou kisa. Donk, i kay ban nou lapawòl. Alò, pa ézité, rété la, sé manmay-la nou ka déviré. Nou ka déviré adan an ti moman. Pawòl-la bèl, pawòl-la gra, épi misyé Fonsa, épi Dédé Saint-Prix, nou kay salyé la menm misyé Gracien, misyé Gracien, bèl bonjou. Épi dèyè, apré, sé kay Griyo Mandeng, épi an lòt manmay ankò. Wi, bèl bonjou, misyé Gracien. Byen bonjou, misyé Polo. Nou ka kouté'w. Mwen ka salyé'w byen ba, misyé Polo, misyé Fossa, misyé Dédé Saint-Prix. Dédé Saint-Prix. É misyé Lionel Bourdon. É misyé Lionel Bourdon. Mwen ka di zòt byen mèsi, manmay-la. Ou sav, sé chak lè nou mété an pyé douvan, nou ka avansé. Mwen sav ke pèsonèlman, anfas nou ni an misyé, an konstitisyon ki la, ki ka anpéché nou avansé. Mé mwen ka di san zòt, san avan zòt, san sa ki té pé mété pyé douvan pou nou té fè lang kréyòl avansé, nou pa té ké la jòdi. Dédé, a, fòk mwen wè'w, Dédé. Fòk mwen wè'w paskè mwen ni bagay mandé'w. Brèf, nou kay palé apré. Mandé Polo téléfòn mwen, hors antenne. Wè, i kay ba mwen. Mwen ka di sa paskè lè mwen ka tann, mwen pa té pran nouvèl, mwen ka aprann ke finalman gouvènman fransé-a mété éfèktivman an woula adan, éfèktivman, ke pou nou pa aprann kréyòl. Anfen, menm pa pou aprann kréyòl, sé ke pou yo pa rikonnèt kont kréyòl-la adan sèten enstitisyon. Prèmyèman, Polo, wi, sou émisyon ou ka fè la, é menm piblisité-a, yo fè'y an kréyòl, mé fòk nou kontinyé fè'y an kréyòl toujou. É mwen ka pansé poutji, paskè platfòm-tala, é yo mété la tèknoloji an plas la, lè jòdi jou, fòk nou itilizé'y an kréyòl. É gadé byen, lè sé misyé-a lé fè an moun konsomé an bagay, yo ka mété piblisité-a toulong. Sa vlé di yo ka aji anlè sèvo'w san ou rann kò'w kont. Ében, annou aji kon sa, paskè talè-a, mwen ka tann sé kanmarad-la ka di, nou ni dé bès moun ka palé an kréyòl. Nou ni dé bagay, éti ke pèsonèlman, ke nou té pé fè, nou pa fè. Mé mwen ka pansé ke si nou kontinyé ka travay kréyòl-la kon sa, pa lé sipò nou ni, médiatik. Sipò kon yo ka fè la, konkou kréyòl. Mwen, man ka di zòt sa, i ni an moman, mwen, man ka di kon fòk mwen alé. Ou sav, délè mwen, pa rapò a kondision mwen, mwen tibwen mélé, mé mwen kay fè léfò di antré adan dikté kréyòl-la, paskè mwen ja ka ékri dé ti mo kréyòl, mé mwen pa sav si bon, mé fòk mwen antré. Mwen ka di sa fòséman paskè chak lè mwen ka di sa, mwen ka santi ni konpatriyòt nou, mwen ka di bon, sé Polo, sé pa mwen, mwen ka fini sa. Mwen ka éséyé palé kréyòl épi konprann mwen. I vin tibwen laba, é lè mwen ka vini palé kréyòl, ba, i ka touvé ka sa sé an ensilt. Mwen pa di ayen paskè, é kòm i viv laba, mwen ka éséyé fè konprann. Bon, défwa i ka di mwen ka palé tibwen two, pétèt two brit, mé kréyòl-la sé konsa i yé. Mé kòm i pa lévé kon sa, mwen ka eskizé'y. Mé piti a piti, mwen ka viré pran'y, mwen ka viré pran'y piti a piti. É mwen ka di'w an pli bal, lè mwen té piti lékòl, fò pa té palé kréyòl. Lè ou té palé kréyòl an lakou, yo ka fout ou an jòton. Épi lè ou antré, ou ka pran kou. Sé pa té pwofésè-a ki pa té lé'w aprann kréyòl, en. Mé sé kè adan établisman entèmédiè té di pou aprann kréyòl paskè yo té lé'w aprann fransé pou té mèt fransé. Ében, jis jòdi, mwen pa two sa ékri fransé, mwen pa sa two non pli palé two fransé. Mé mwen ka palé kréyòl-la kòm mwen ka santi, mé mwen mantjé tibwen bagay pou mwen pé aprann tibwen pli. Mwen ka di, mwen ka menm di anplwayé mo gran yo a, gramatikal, an manniè pli bidjoul. O bidjoul. Sa di sa konsa. Wè, lé pli o bidjoul. Wè. Ében, pa ni, mé ou ja bon, ou ja bon, Christian, ou ja bon, ou ja bon, wi. Wi, mé sé sa mwen té lé di, é mwen ka di sa paskè, ou sav, sé jenn manmay nou an jòdi jou, yo adan ti bagay-la mwen ni an lanmen mwen an, mé alè yo, sé pétèt, sé pa fòt yo, mwen pé pa blamé yo, paskè sé fonksion dè sa ou kité ba yo, pou sa, paran menm édiké yo, sé épi sa yo ka fonksioné. Mé mwen ka toujou kritiké, sé o nivo dé paran ki pou nou fè léfò-la. Si nou, lé paran, nou fè léfò, mwen ka pansé kè timoun nou pé vansé adan menm sans-la. Mé sa mwen té lé di. Mèsi bokou. Épi gran sali ba zòt. Tjenbé rèd, pa moli manmay-la. Menm lè apré nou, fòk kréyòl-la tjenbé lang, paskè jenn moun-lan té ba nou fòs pawòl-la, épi pou nou avansé douvan. Annou ay, Dédé. Ében, konpè, konpè. Wi, i ja pati, Dédé. Non, mé i ka kouté radyo-a, i ka kouté radyo-a, i ka kouté radyo-a. Nou ni an kanmarad ki pati pa ni lontan, yo té ka kriyé misié Henri Corançon. Manmay Mòn Pijmen. Madanm li sé an Libanèz. Misié pa janmen palé fransé ba madanm-lan. Donk, ou konprann? Donk, sé gadé, rété an kilti'w, madanm-lan ka rété an kilti'y, épi fò i fè éfò-la, si i enmen'w, fò i aksèpté'w kon ou yé. É mwen ka di'w, Man Corançon, Libanèz-la, mwen ka palé kréyòl kri. Donk, sé ou ki pou édiké madanm ou osi. Nou kay salyé Griyo apré zéklè, é nou kay bokanté épi misié Fonsa. Pasianté an ti moman, kòm la ni dé manmay ka atann dépi an ti moman pou réaji. Donk, Griyo. Bèl bonjou, bèl bonjou, bèl bonjou. Bèl bonjou. Wè, an émisyon potalan, potalan. Épi, avan mwen koumansé, rèspé ba Dédé, épi rèspé sirtou ba misié Fonsa. Bon, mwen, sa mwen ka konstaté, prèmié pwoblèm nou ni pou nou fè avansé kréyòl-la, sé nou. Dapré mwen. É Fanon té ka di, sé pa palé, sé aksion. Anni gadé, ou ni an madanm ki prézanté kò'y, i di ou ni an lisans kréyòl. É i di i ka goumen pou enskri moun pou palé kréyòl. Mé tout entèvansion i fè, i fè'y an fransé. Donk, sé la nou ni an pwoblèm. Sa vé di kòmkwa kè prèmié piblisité pou fè, sé koumansé palé lang ou. Sa sé déja an prèmié bagay. Dézièm bagay-la, nou, an pèp matinitjé-a la, fòk nou kay réglé pwoblèm-tala osi, paskè ou ni an konpanyi ki ka di'w kòmkwa kè sé pa kréyòl nou ka palé, sé matinitjé, sé matinitjé pou palé, sé pa kréyòl. É nou ni gwo pwoblèm-tala, é kè toutan nou pa réglé pwoblèm-tala, mé pwoblèm-tala fòk réglé, en. Mwen ka konprann kòmkwa kè orijin kréyòl, koté sa sòti. Mé apré, si yo ka di sé an lang ki la épi nou ka palé'y, fòk kay réglé pwoblèm-tala, paskè pwoblèm-tala, lè mwen ka alé dan lé mouvman militan, sa fondamantal kè si ou glisé ou di kréyòl, yo kay riponn ou. Donk, fòk nou kay réglé pwoblèm-tala. Lòt bagay-la, sé kè gouvènman-an ka tèsté nou, paskè sé tèsté yo ka tèsté nou la. Kòm yo ka wè nou divizé, yo ka tèsté nou. Si nou té ansanm, ansanm, yo pa té ka menm réfléchi a tèsté nou. Aprézan, zòt ka fè an konba, misié Fonsa, Polo, ou ka fè an gwo konba anlè sa. Mwen ka di big up. Big up. Mé lè ou ni dikté kréyòl ka woulé, épi ou ni an michwi ka woulé, ki koté ki ni plis moun? Sa vé di kòmkwa kè nou ni an pwoblèm d'asimilasion kè fòk nou tiré an tèt nou pou nou sa fè lang-tala avansé. É sa mwen ka di, mwen ka ridi ankò, misié Fonsa, sé ba'w mwen ka voyé mésaj-la, Fok nou kay réglé zafè pwoblem, sé pa kréyol nou ka palé, sé matinitjé, é fok nou kay réglé pwoblem-tala, paske sa ka mennen an divizion. É sé paske yo ka wè nou divizé ki fè yo ka mété dé lwa, yo ka tiré, yo ka mété. Paske yo pa kay janmen fè sa an Alzas, mwen véki la an moman, yo pa kay janmen fè sa. Yo pa kay janmen fè sa an Bretagne, en, yo pa kay janmen fè sa an Kòs. Yo ka fè'y isi-a, paske yo sav ke nou divizé é ke fok nou mété kò nou ansanm, ansanm, épi an lespri matinitjé pou nou sa fè kréyol avansé. Man ka arété la, épi man ka di zot big up tout moun-lan. Mèsi anchay. Tjenbé red, Griyo, nou kay salyé Zéklè. Vwala, alò, man ka salyé zot, en, man ka salyé zot, épi man ka salyé an bel big up ba Bro Jean-Paul, Polo, paske, ou sav, sé pa ke yo ka chèché a divizé nou, tu vois, sé ke ni dé nonm an péyi-a ki lé mennen konba-tala, mé yo kont sé nonm-tala, sé nonm-lan ki lé mennen konba-a pou nou toujou gadé, tjenbé langaj kréyol-la, tu vois. É man ka tjenn jòdi-a a mété dé moun a lonè, é man vréman fiè di sé dé moun-tala, sé misié Dominique Massol épi Man Lina Massol, misié é madanm. Paske sé dé moun ki dan lansèyman é ki toujou, pétet misié Ponsard konnet sé moun-tala, yo toujou palé kréyol ba ich yo, é misié Dominique Massol té ka fè tout kou li an kréyol. Poukwa ? Paske i di'w ke lè ou sa konprann kréyol, ou sa matjé fransé. Paske li ba yo fòs-tala. Paske mwen sav ke divizion, nou konnet sa, ni an moman yo mété nou yonn kont lot. Mé yo pé ké genyen batay-tala. Paske érèzman, dé nonm kon misié Polo ka doubout. Bon, madanm, man pa té ka menm pansé sé di sa nou té ké palé. On t'entend plus. Ah. Sé bagay nou ki la, sé bagay nou ki la. Man pa lé moun ka di, wi, péyi-a sé ta nou, épi yo pa doubout. Fo nou ké doubout pou nou di yo, arété épi sa. Zot fè anlo bagay antré an tet nou dan lé zanné 70, paske yo té fè mwen konprann ke anset mwen té Golwa, yo té fè mwen konprann, yo té ka di mwen, mwen té ka sanm an senj, ke mwen té désandan senj, sé fini sa. É lè man ka gadé an senj, man ka gadé kò mwen, man ka wè sé dé espes diféran ki la. Ok, sa ki lé konprann ke yo sé dé senj, sa sé yo. Mé mwen pa an senj. Ok ? Alò, nou, nou ka pran baton nou é nou ka avansé, lé ga. É Polo, fòs. Épi, Bozwen Liyo. Wi. Ou wè, ou koumansé ka palé kréyol ba nou lé sanmdi. Ah bon ? Tou lé sanmdi, sé kréyol nou lé sanmdi. Ah bon ? Wè. Wè. É man pa lé nou ka mété fransé andidan'y. Ah bon ? Kréyol. Ok ? Exactly. Épi arbit-la ki la, alè la, sé Bozwen Polo ki té arbit. Ah wi. É lè man ka arbitré, sé kout boutou man ka mété dèyè tet li, en, pou sa antré an tet li, wè. É annou pa oubliyé an nonm ki toujou la, ki pa janmen abandoné pep Matinik, menm si i lwen di nou, sé Bozwen Dédé. Dédé Saint-Prix. Paske i enmen péyi, é n'oubliez pas ke i té adan lansèyman. Wè. Koté sa i di a, sé an ti kan, é gadé, gadé kamion ka désann, i bien chajé, i pa ka menm ralanti, i ka tjenbé fren, ok ? É ou pa ka konprann langaj-tala, é ou lé mwen konprann ta'w la. Non, annou mété kréyol nou an avan. Ok, sé sa mwen té lé, mwen ka lésé ba an lot. Épi bel fòs, nou ka kontinié anlè larel-la. Nou pa ka moli. Tjenbé red, Zéklè. Man té lé pozé misié Fonsard an kestion. Sa vré ke nou konprann ke sé an désizion politik, mé kisa ki ka espliké osi ke sé manmay Matinik ka dézèté, si man pé di, sé kou-tala, paske nòmalman, kon ou té ka di toutalè-a, ke ou an Kors, ke ou an Bretagne, yo ka aprann sé manmay-la palé kréyol dépi bonnè, dépi tou piti. An pa kréyol yo ka aprann, yo ka aprann sétadi lang yo, padon, dépi tou piti, alò ke isi-a, sé pa le ka. Yo pa kolonizé. Ah bon, bon, sé sa. Épi, an lot kestion, adan menm balan, misié Fonsard, pou nou alé vit, pa rapò a sa, di fet ke yo ka fè retrè, yo ka tiré kréyol andidan pwogram agrégasion, ki konsékans sa pé ni pou lansèyman é valorizasion kréyol-la, pou mété kréyol-la pi douvan ? Alò, i ni an bagay pou nou, man ka di an bagay, en. I ni an Ayisien ki ka viv o Kanada, épi lentèlijans artifisiel ki ka ba'w dé tradiksion imédiat. Exact. Wi. Di kréyol vè lalman, vè le fransé, vè langlè, vè lèspagnol, an bagay ekstraòdinè. Man ka chèché, man ka voyé bagay-la ba'w, ou ka jéré. Man dékouvè sa pa aza. Donk, pou mwen bien montré ki sé pa an kestion teknik, Sé pa an kèsyon, non. Sé lentélijans imèn tèl kè i yé, i kapab di adapté kò'y an tout sitiyasyon. Bon, sa prèmyé bagay. Non, é an mannyè osi pou di, misyé Fonsa, ke kréyòl-la ni fòs li, paske pa koté Lézétazini, an koté la, mwen kwè sé pa koté. Kréyòl-la ni fòs li. Miami, ou ni sé pano-a an kréyòl. Boug-la itilizé ChatGPT, ChatGPT, itilizé ChatGPT, é otomatikman, ou ka palé, si ou lé an kréyòl, ou ka palé an alman, i ka ba'w tradiksyon an kréyòl. Non sèlman tradiksyon. Bon, ében, misyé Fonsa, mwen anlè Google Tradiksyon la. Ében, anlè Google Tradiksyon, i ni kréyòl ayisyen, i ni kréyòl morisyen, i ni kréyòl séchèlwa. Mé bon, ni Matinik, ni Gwadloup. Non. Anfen, mwen poko ka wè, mé ni Gwadloupéyen ki di mwen ni an koté pou alé chèché. Mé mwen pa ka wè sa la anlè entènèt. Donk, vwala. Wi, ou wè sa anlè Google. Mwen, sa anlè ChatGPT. ChatGPT osi, wi. Lentélijans atifisyèl. Ou ka kréyé sa, é yo ka itilizé'y. Sé an Ayisyen ki ka viv o Kanada, ka viv Montréal ki fè sa. Sé byen montré'w, sé pa an kèsyon d'outi, sé pa, paske mwen ka tann boug-la ka di konsa, ès nou ka fè an CV an kréyòl, an kréyòl, an mannyè. Sa pa ni sans. An mannyè. Si ou an Almagn, ou ka fè an CV an alman. Bien sûr. Mé wi, si ou té Ozetazini, ou ka fè an CV an amériken, si ou té Amérik di Sid, ou ka fè an CV espagnol, kon nou la. Mé a la baz, si sa ka fòsé moun-lan di fè an kréyòl, ou pé fè an dé lang-lan, ou ka fè an kréyòl, ou ka fè osi an fransé. Mé sé pa sa pwoblèm-lan, Polo. Pwoblèm-lan ki... Non, sé an défi, an défi. Ben wi, défi. Zafè CV kréyòl-la, sé an défi, sé an kèsyon de, an konba de pèsonn ki la, mé sé pa an kèsyon de... Mé wi, sa, mwen té konn défini tou sa, pou montré'w, bon, mé dézyèmman, enpòtan, si nou té rivé, si nou rivé ni CAPES kréyòl, épi agrégasyon kréyòl, épi PLP kréyòl, sé paske lé entélèktyèl matinitjé, lé syantifik, sétadi lengwis matinitjé, a lépòk, wi, goumen pandan 20, 30 an pou striktiré lang-lan, ba'y an baz syantifik. Mé èske sé le ka, èske sé le ka aktyèlman? Wi, mé sa pa ka chanjé. Gramè Bernabé a pa ké janmen chanjé, i ka évolyé. Nou ka di dòt bagay. Non, mé lè mwen di èske sé le ka aktyèlman, èske sé manmay-la dèyè pou, jistèman, palantjé kréyòl-la? Bon, i rété lé jirè kanlè, i rété Baudu, i rété yonndé moun. Wi, misyé Baudu, wi. I rété moun ka travay fè sa. Mé sé pou mwen di'w, la langue française, la grammaire française, sé pa an fransé ki ékri, sé an anglé ki ékri. Prèmyèman. Ou konprann sa la? Wi, tjenbé pawòl ou, nou kay salyé la menm Agathe, bonjou, épi apré mwen Jones. Fò mwen di'w, lè mwen té piti, mwen ka maché an lari, apèn 10 an. Sé moun-lan, té ni dé jenn jan, yo té ka tapé mwen, yo ka di mwen, ne parle pas à ma sœur, paske sé menm pa palé lang fransé. Alò, mwen té vini an jan, té ka yenki palé kréyòl, mé lè mwen sòti an Frans, mwen mété kò mwen ka palé tout lang ba yo. A sé moman-la, ki lang ki bon? Lang manman nou, kréyòl. Sa ou ka pansé? Wè, mwen ka pansé sa ou ka pansé. Mé wi, sa sé le ressenti. Yo pa té lé mwen té ka palé kréyòl ba sè yo, é sè yo sé té bon fransé. Wi, mé non, fò pa nou konfonn plizyè bagay. Sa sé le ressenti. Mé wi, mé ou pa lé konprann sa mwen ka di'w la. Mwen di'w mwen té ka palé bon kréyòl, yo di, yo té ka tiré kou anlè mwen. Kouté sa an ka di'w la. Mé gadé ki moun ki tiré kou anlè'w la. Moun-lan sé té an po nwa, mask blan. Frè kopin-lan. Frè kopin-lan. Mé kouté sa an ka di'w la. Adan popilasyon matinikèz la, kouté sa an ka di zòt la, mésyé. Annou pa mélanjé tout bagay-la. Adan popilasyon matinikèz, jis an zanné 70, la kèsyon de la lang kréyòl pa té pozé. I pa té ka pozé. Sétadi, kréyòl, sé té eksklizyon, et cetera. Bon, il a fallu, sétadi, mwen ka palé fransé, i fòk té dé Matinitjé, dé Gwadloupéyen, dé Rényoné, Félix Lambert Prudent, sé boug-tala, yo goumen, ce sont des universitaires, boug ki fè étid, gwo étid, ki ni doktora, yo goumen pou montré ki lang-lan kon tout lang, kréyòl sé an lang kon tout lang, dakò? Ou pé ékri, ou pé li, ou fè gramè, ou fè tout bagay pou nou. Yo ban nou tout sipò-la. Bon, aktyèlman, nou ni sé sipò-la. Pou enpozé lédikasyon nasyonal, yo rédijé dé konkou, yo rédijé pwogram-lan, yo rédijé konkou-la, pou tout moun, pou mété moun alèz. Konprann la, sa sé enpòtan, sé an dézyèm étap. Mentnan, désizyon di siprimé, di mété, sa pa ka dépann di sé inivèsitè-la. Sa ka dépann sa yo apèl le comité, alò, an Frans, édikasyon nasyonal, ni ce qu'on appelle le comité d'éducation. Sé li ki ka détèminé lé pwogram, lé kontini, lé konkou, et cetera. É si yo pran désizyon-la, yo pran désizyon siprimé lagrégasyon kréyòl, sé an désizyon administrativ, mé osi politik. Ah wi. Mé wi, sé tout. Donk, si nou pa réyaji, si nou pa réyaji, an tan Bernabé, man si, la monté o kréno. Bernabé, sé té an lengwis, mé sé té osi an militan dan la lang é kilti kréyòl. An ka pran an ègzanp, en, an lan 2000, an lan 2000, les inspecteurs pédagogiques de la Martinique, dirigés par monsieur Bernard Larite, yo rédijé an gwo dokiman ka kriyé Les Humanités créoles. Rèktò Matinik validé'y. La réjyon, Marie-Jeanne validé'y. Ében, lè Devedjian, ki té minis dépatman dé Zoutremè, sa i fè an 2003, non sèlman i anilé sa, mé i fè èkspédyé misyé Larite an Frans, alò ki boug-la té enspèktè pédagojik réjyonal dé matématik. É tjwé bagay-la dan lèf. Sé pou di'w byen. Wi, sé inikman dé désizyon politik. Dé désizyon politik. Mentnan, si nos politiques, nos élus, dépités, sénatè, et cetera, yo pa menm lé palé kréyòl an Lasanblé-a, wi. Pa monté o kréno, pa monté o kréno. Kouman yo kay monté o kréno si... Ban mwen an tot, man ké bliyé, avan man bliyé, ban mwen an tot. Wi, kouté. Non, sa man té ka di a, sé nou ka palé di kréyòl-la. Ki vé di ke nou té ni dé liv lékòl, dé liv pou ti manmay, liv lékòl, sé pa té kréyòl, konprann? Sa vé di ke chanson, mizik pou chanté pou ti manmay, sé pa té kréyòl. Sa nou ka mandé, sé tout sé artis nou an, tout sé konpozitè nou an, fè mizik ba sé ti manmay-la pou dépi lakrèch, yo tann kréyòl-la. Fè mizik, fè bann désiné, pou sé moun-lan pé abityé épi kréyòl-la. Épi, pa kréyòl-la sèlman, le goût, le goût, G-O-U-T. Mennen dé ti bagay andidan krèch-la, bon, pou sé moun-lan konnèt gran bonnè, friyapen, sa ki ba yo, paskè nou pèdi gou, nou pèdi lang nou. Man fini. Nou kay salyé, avan nou fini, Man Jones. Bonjou, Man Jones. How are you? Wi, bonjou, Polo, sa ou fè, ou la? I'm fine, you know. I'm fine, I'm doing good. Of course. Of course. Wi, of course. Today is not speaking of Creole, is not English time, eh? You know, you know. You know, you know. Alò, nou ka di bonjou ba tout moun ka kouté radyo-a, épi tout moun ki la épi'w. Nou la, man sav jounen an ka rivé, sé jounen kéyòl. Tout sé tan-tala. Épi Polo byen moutjé an kéyòl-la. Poutji? Ah. Polo byen moutjé an kéyòl-la. É sé pa fini, en, sé man ka goumen épi, sé pa fini, en. Pa goumen épi, fò pa sèlman i ka kouté, ou sav i ka kouté'w. Alò, man ka vini pou zafè kéyòl-la, man ka di kéyòl-la sé lang manman nou. Matinik kon Sent-Lisi, dan tout Lakarayib, nou ka palé kéyòl. Érèzman, man té ka vòlè an kout chans pou palé kéyòl-la, paskè an Sent-Lisi, avan, moun pa té ka djè palé kéyòl, sé pito anglé yo té ka palé. Mé nou menm nan, kon sa té ka entérésé nou, nou té ka palé kéyòl-la, épi lè mwen rivé an Matinik, mwen défann kò mwen an lon adan kéyòl-la, érèzman, paskè an Sent-Lisi, yo pa té ka djè moutré nou fransé, é nou té ka palé kéyòl. Érèzman. É man ka di, yo té ka palé kréyòl épi anglé. Wi, nou té ka palé anglé osi. Nou té ka palé anglé osi. Épi nou ka di sé moun-lan, nou kontan lang kéyòl-la la épi nou. Épi nou ka palé, épi yonn ka konprann lòt. Polo, si mwen té ka palé anglé ba'w aktyèlman, ou ka konprann dé mo anglé. Wi. Mé si, a lot of, a lot of, pa dé mo sèlman, a lot of, a lot of. A lot, a lot of English. Wi, mwen sav, mwen sav ou ka aprann, sé moun Dominika, é moun Sent-Lisi. You know. Wi. You know. Alò, mwen ka di tout sé moun-lan ki ka palé kréyòl-la, misyé-a té ka di menm lakrèch pou moutré sé timanmay-la palé kréyòl, pou manjé kréyòl-la. Alò, mwen ka kouté zòt, épi mwen ka di zòt tout la bòn chans, é Polo, ou a sav. Jounen kréyòl-la ka vini anlè nou la. Absoliman. Pa ni pwoblèm. Wi, oké, pa ni pwoblèm. Nou kay palé. Wi. Oké. Mwen ka di tout moun-lan bon aprémidi, épi à bientôt. À bientôt. Dédé. À bientôt. Merci beaucoup. Wi. Alò, talè, ou té ka mandé ke sé dé artis ékri dé chanson ba sé timanmay, mé i ka sanm mwen ke sa tonbé an jaden. Nou ni an boug, man anvi salyé, yo ka kriyé Joko, ki ka fè an kolèktaj dé mizik tradisyonèl, ka édité mizik nou. Mé fòk ni dòt moun kon Joko ki ka pran bagay-la dépi lakrèch, manmay, fè ti mizik ba sé timanmay-la, les couleurs, le goût, les odeurs. Mé kouté mwen. Fè yo santi an bwadenn, fè yo santi, fè yo tann an, bon, bref, kontinié. Wi, la ni an manmay, pétèt sa tonbé an jaden, misyé sé an artis, chantè é powèt, Éric Pezo, bèl bonjou. Wi, bèl bonjou, manmay. Mwen kontan toubònman émisyon-tala ka fèt. Pas ni twòp bagay ka fèt épi ki ka pasé anba fèy. Nou pa okouran di, nou pa ka okouran, pa ni an chay moun ki ka okouran dé désizyon yo ka pran ba nou, a laplas nou. Fòk vakabonnaj-tala arété. É dapré mwen, mwen dakò épi Jean-Louis, fòk nou sanblé pou défann lang nou. Sé pa pèsonn ki kay vini fè'y ba nou. É mwen ka pwofité pou di tout moun-lan, oswè-a, pa koté 6h30, nou ka sanblé aux archives départementales, Daniel Buchmann, Jean-François Liénafa épi mwen menm, pas nou fini mété an liv déwò, yo ka kriyé Kò-a ka palé, kouté. Les mots du corps. Pouki nou mété liv-tala doubout ? Sé pou montré nou pa ka nonmen kò nou menm mannyè Éwopéyen ka nonmen kò. Nou pa ka swen kò nou menm mannyè yo ka swen kò yo. É tou sa osi, sé té pou montré ki nou menm isi-a, ki moun andéwò, ki lang kréyòl-la ka sèvi an chay pati kò, les organes du corps, pou anrichi kò'y. An ègzanp, ou ni le crâne, an kréyòl, sé zékal tèt. Alò, ou ka wè byen ki an kréyòl, ou ka di, ou di an moun ki ja ni an laj, nou ka di an vyé kò. An vyé kò. É donk, ou ni plizyè mòso kò nou ki ka pèmèt nou èksprimé kò nou. Kontèl, man fè an zyé dou ba'y. Kontèl, man ka gadé'w zyé nan zyé. Donk, ou ni osi an twazyèm pati nou mété douvan, sé pwovèb ki nou ni an lang kréyòl nou. Kontèl, an ègzanp tou, sa zyé pa wè, tjè pa fè mal. Tjè pa fè mal. OK ? Donk, tou sa pou di zòt, oswè-a, nou koumansé palé di liv-tala, mé sa kay lokazyon osi pou nou palé pouki kréyòl-la ka disparèt an wotè lagrégasyon. Pouki, é kisa nou pé fè, ki mannyè nou pé sanblé, òganizé kò nou, mété kò nou doubout pou nou rété an wotè lagrégasyon. Ki mafouti yé sa ? É sé konsa man ka fini, ki mafouti yé sa ? Ki mafouti yé sa ? Ki vé di ? Wi, misyé Fonsard, ki vé di ? Mwen konkli, Eric, pa ni pwoblèm avè sa, Eric. Mé pou mwen konkli tibwen, é anlè pwen-tala, lagrégasyon, sé, si ou lé, sé konkou pli wo lédikasyon nasyonal. Wi. Si sé boug-la ka ataké la, sé paskè lè té jenn tè matinikèz kòm gwadloupéyèn, dakò ? É tèt yo vini mòl. É yo pa kapab, pa ni répondan kon tan Bernadin, kon tan Confiant, et cetera, ki ka lansé inivèsité. É yo santi plak-la ba, yo soté. Sé tout. Ou konprann, Dona ? Yo santi plak-la ba, yo soté. Donk, si ou lé, ni plizyè nivo. Nivo konkou-la, lagrégasyon, nivo pli wo a, é la, sé lé jenn, man ké di, lé entèlektyèl matinikè ki fè étid, et cetera. Sé yo ki pou réponn tak o tak épi pwoblèm-tala. Ou konprann, Dona ? Popilasyon ka vini dèyè, ka soutyenni, et cetera. Mé pou pouvwa négosyé a nivo-tala, fo menm nivo ki sé boug-la. 11h, 13h, Matchoukan. Man di wi, Dédé, man di wi. Wi, man té ka di, lagrégasyon konsidéré kon pli wo grad ansényé dan lédikasyon. Donk, yo ka ba'w plis lajan. Dapré mwen. Vwala. Donk, est-ce que ceci n'explique pas cela, misyé Fonsard ? Non. Ah, non. Wi. Pa ni 50 moun ka agrégasyon, é lang kilti kréyòl, pa ni anlo. Bon, piskè fo ni an bon fòmasyon, fo ni an bak plis 5, 6. Alors pourquoi ? Paske man ka chèché la cause. Pourquoi le retrait du créole du programme de l'agrégation, alors que i ni dòt lang ki pli fèb ki ta nou an, ki la toujou ? Mé non, Polo, les langues régionales françaises ki an Frans, le basque, le breton, et cetera, sé dé lang ki, dépi dé syèk, yo la, yo ka fonksyoné, é pèsonn pa ka manyen yo. Ki dwat, ki gòch, an mitan, yo pa ka manyen yo. Sé lidantité pwòp dè sé réjyon-tala. Bon, ta nou an, sa fè apèn... Yo pa ka rèspèkté idantité nou. Dapré mwen. Wi, ta nou an, sa fè apèn 20 an, pasé 20 an, an karantèn dané, senkantèn dané, é tou nou rivé mété doubout teknikman lang-lan pou di sé an lang kon tout lang. Wè, nou mété doubout, mé yo té ka palé, nou té, avan sa, non, mé nou té ka palé afriken, nou té ka palé an mélanj, tout bagay. Non, non, nou té ka palé lang kréyòl, mé syantifikman. I pa té striktiré, i lé di'w. Wi, i pa té striktiré syantifikman, pa té ni rèchèch ki té fèt. Sé Bernabé, sé boug-tala ki fè rèchèch-la, é ki ba lang-lan an stati syantifik. Man pa di stati, i ba an stati syantifik. É yo rivé enpozé stati-tala, l'Université des Antilles de la Guyane, La Réunion, épi Prudent, tousa, yo rivé enpozé osi pou ansényé dan lézékòl. É kòm dan sistèm fransé-a, pou enpozé an bagay dan lékòl, pou pé ansényé, fo ni an konkou. Swa pwofésè dézékòl, swa sètifié, swa PLP, swa agrégé. É lagrégasyon, sé nivo pli wo a. É si yo ataké agrégасyon-an, sé paskè sé boug-la santi kè l'Université des Antilles, et cetera, pa rété, kouman di, dé pwofésè chèchè djòk kapab, pa kapab, chèchè djòk, dakò, ki té monté o kréno, ou konprann? Donk, ou di tèt yo mòl. Wi, sé la pak la, pèp-la soté. Donk, i ka ataké pa le haut. Apré, i ka ataké lòt konkou-la apré. Ou konprann? Épi apré, i ka fè lang nou an disparèt. Mé i pa ka disparèt, mé sa, non, diplòm-lan. Wè, karaktè syantifik-la, dakò, ou pa ni. Alò, sa, é sa Pézo ka di a, sé enpòtan. Wi, mé misié Fonsard, pou mwen bien konprann, èske sé pa an manniè osi pou rabésé lang nou an? Mé non, mé sé pa ni, zafè lang nou, i pé pa, i pé pa. É mé i pé pa, sé pa an pwoblèm. Sa, sé pa pou yo, zafè bésé lang-lan, sa, sé zafè Matinitjé ki pa kapab di doubout dèyè lang yo, fè yo pa. Si ou doubout dèyè, si ou doubout dèyè, yo pa respekté'w. Dakò. Wè, sé tout. Mé, adan sistèm fransé a, éti nou ka viv la, éti lékòl-la adan, donk, lagrégasyon, sé an bagay ki enpòtan. É si yo ataké'y la, sé paskè yo santi ki lentèlijensya, lé inivèsitè matinitjé, gwadloupéyen, pa ni menm fòs-la ki i a 20, 30 an. Ou konprann? Pa ni menm fòs-la. Donk, nou ka ataké pa le haut pou wè ki manniè yo ka réyaji. Wè. Ében, man réyaji, en, nou réyaji. Wi, wi. Ki manniè nou ka réyaji. Mé ki manniè linivèsité ka réyaji osi. Sé sa ki enpòtan. Ki manniè linivèsité ka réyaji. Or, si sé pa ou, sé Gwadloupéyen ki alèté nou, sé pa ou ki fè émisyon, jiska prézan, ou pa tann pyès bagay, pyès nòt, Linivèsité Antiy-Giyàn, Linivèsité dé Zantiy, Linivèsité Lagiyàn, ou konprann, é ki dénonsé sa. Lakou-a ka dòmi. Yo ka dòmi. Yo ka dòmi. Sé la santi ni an somèy entèlektyèl, é sé parèy. Sé tout. Mèsi Eric, fòs épi kouraj. Merci d'avoir participé à l'émission. Pa ni pwo, épi lè ou lé nou ka vini palé di sa anlè radyo-a. Lapòt-la gran ouvè, ou ja sav. Pa ni tjak. Tjenbé fò Jean-Louis, é Dédé Saint-Prix lòt bò-a, tjenbé fò osi. Wè, pa ni pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi. Ok, sa, épi mwen ni an ti pawòl mwen bien enmen di misié Pézo, mwen ka di Pézo, pozé. É mwen menm, mwen ka di'w, way chè, way chè. Kouté sa. Ay chèché. Way chè. Mèsi Polo, mèsi tout moun, mèsi lé pèp. Nou ka wè bientôt an péyi-a. Très, très, très bientôt. Man di wi. Man di wi. Man di wi. Misié Fonsard, misié Fonsard, mèsi di patisipasyon adan émisyon-tala. Nou sa ti tak plis, mé konba-a ka kontinié. Pa ni pwoblèm. Épi tout moun rété kouté, fè vijilan. Sétadi, sé nou ki pou pousé, sé gran grèk nou an. Wè, épi sé gran grèk nou an, ki inivèsité-a. Donk, sé nou ki pou di yo, atann, zòt pran solèy. Dapré mwen. Sé bèl-la woulé, pa genyen. É sa, sé dé gran grèk. Sé pèp-la ka réyaji, mé zòt pa ka réyaji. Ou konprann? Wè. Bon, manmay-la, tjenbé rèd. Tjenbé. Pawòl-la di. Wi, di, man di wi. Wi. Ou pa ka tann. Tann pa ka tann. Mèsi Dédé Saint-Prix. Mèsi. Bye bye, Polo. Misié Fonsard. Tjenbé, ou ja sav. Mèsi ankò. Anlo an chay. Way chè.